3 malam aku dengar suara ketukan dari tembok kamarku. Tapi malam ini, ketukannya membalasku. Tiap jam 2 pagi, tok, tok, tok. Selalu dari titik yang sama. Awalnya kupikir tikus. Sampai akhirnya kupukul balik temboknya sekali saja. Dan tiba-tiba, balasannya muncul 3 kali lebih keras. Seolah ada seseorang tepat di balik sana. Aku tempelkan telinga. Nafas dingin seperti mengembun terasa dari celah retakan. Lalu tembok itu bergerak. Retaknya melebar seperti ada tangan yang mencoba keluar. Aku mundur. Tapi suara dari balik tembok itu berbisik. "Akhirnya kamu jawab. Sekarang gantian kamu bukakan."